Hello everyone, welcome back to Lady OS. My people, no be small thing o. This message, e dey go to some of our single mother for this Europe. Some of them will not be all. Some single mother, you go see your fellow single mother wey be say their children don grow. You wan dey take yourself, dey compare that person, dey imitate that person. Na some single mother dey do those ones. You know say this life wey we dey so, as you see your fellow single mother wey be say their children don grow, no be the same category, no be two of una dey. You wey get small small children for hand, your children small, you go leave them. You go see say the one wey be say their children don grow, single mother wey pikin don grow, that one dey go party, dey go different different places. That one no get stress. So, but you wan see your own children dey small, maybe your first one, the senior one go be around that kind 7, 8 years, 9 years. You go leave them for house, you go go party. Eh? Tell me wetin you wan gain for that party wey be say you dey go. You no go get patient make your children grow. If your children don grow, party no dey run. Party no dey run, my sister. Party, e no dey run. You go go am the way you wan say go. As those children dey small so, you dey stress them. Because you say your mate wey be single mother like you, dem dey go party. Those ones, their children don grow. Their children fit take care of themselves. But those ones, their children don reach 15 years, 16 years, 17, 18. Dem no get problem. But you wey your own dey small, you know say you dey stress those children. Abeg, I beg una, as single mother, make una no dey leave una children for house dey go party. And then you go see some. And then you go see some of them. Dem go still pack all those children go party. When dem go reach there, you know, their eye no go dey for those children body. Dem go be dey dance as dem like. But dem forget say dem carry children follow body. Dem go push the children go one corner because all the name say you wan go party, you wan go enjoy yourself. Abeg, abeg, my single mother, make una no dey do all those things to una children. Make una get patience. Those children go grow. If dem don grow, una go dey free. Una go dey free. No be all those ones wey be say una go carry them, put some go lock them, put for inside house. Dem go put iPad for their hand, dem dey go party. And just you see some go carry their own follow body. When dem go reach that party, dem no go care for those children. Dem say go sit down for inside that room there, where the owner do dey do party. Go sit down for their room there. Dem dey inside, dem dey dance. Their eye no go dey for those children body. E no dey good. Single mothers, make una get patience. Una children go grow. If dem grow, you go see the party when you wan go. You go see the party go. Okay, guys, thanks for watching. Please like this video, share this video. If you never follow this page, follow this page for more updates.